impredecible de la radio de Hispanoamérica. Sin Filtro Radio Show. ¿Cómo es ella? Ahora y al final todito hicieron lo que quisieron y me dejaron a mí sola. Y hay un cliente ahora que me está pidiendo que le devuelva 500 pesos y no tengo los 500 pesos. Estoy llamando a la gerencia. Desgraciado. Sandra, pero tú en todos lados estás poniendo. Yo estoy... ¿A qué bajar? Dale, ahí. Pero ¿y qué llaman, Auri? ¡Saque el carro del diablo! ¿Pero para qué hay que sacarlo? Que se seque cuando se vaya. Con el aire que se le seque. Quiero jabón. ¿Quién es dueño de ese carro? ¡Yo! ¡Coño! ¡Sácame mi carro, desgraciado! Vamos con una vaina de... Mueble. Espérate, me emociono. Car wash la... Espérate, que la baturra. República, pero la vamos sin filtro. Vamos, 3, 2, 1. Car wash, señores República. Pero lo lavamos sin filtro. Y miren aquí, mi amor. Estamos listas esperando a todo nuestro público en el edificio rojo. 200 pesitos más propina, señores. Dime, papi. Y te hacen así en la teta en el vidrio. Ay, Dios mío, padre. Motores, pasola, guagua, carro, de todo lo que usted quiere. Miren aquí, señores. Miren qué batalla esta, señores. Car Wash República, te lavamos sin filtro. Ven que él va a lavar, ven, el primer cliente. Abre ahí, ven. Ay, dame el paso ahí. Dale, de frente. Estoy muy en cuera. Está en cuera. Me aficiado. Y una mala gente. Mi amor, yo no soy ajena, yo soy una mujer libre. Es verdad. Es bueno que el pueblo sepa que todo este material no tiene quien lo use. Eso es como una gallina salvaje, así que uno puede cogérsela y comérsela. Bueno, no tanto así, pero si tú me motivas y me compras 2 repúblicas, te doy 2 besitos. Oye, bravo, pues me saliste heavy porque me la regalan y te digo que la Ah, no, tiene que ser comprada. Mujeres, pero actívense para que laven los carros. Llegó el primer carro. Míralo ahí. ¿Qué perito, dale? Dale. Dale, carro. Vamos, Sandra, ven. Volteate, ven. Sandra, ven. Volteate. Sandra, ven. ¡Vamos, espalda! ¡Lula y la espalda! Dale. Ay, Dios mío, de por Dios. Eso. ¿Para qué? Baby, pero estate tranquila. ¿Tú sabes lavar carro, Deli? Sí, mi amor, voy a lavar las gomas, voy a poner Amorol en las gomas, voy a quitar el polvo. ¿Qué más se usa para lavar carro? Tu sucio de tu carro. Eso. ¿Qué se usa para lavar el carro? Champú, Champú. ¿Y qué más? agua, voy a manguera, Un trapito. un trapito para secar, una lanilla. Una lanilla. El amor qué linda ¿Cómo se lava un carro? Una lanilla. ¿Cómo se lava un carro? No, ¿qué se usa? ¿Qué se usa? Pata de dientes. No. Jabón de cuava. Jabón de cuava, spray, Spray. mistolín. Pero Colín, para lavar un carro. Sí, para lavar un carro. Y el interior que le ponen. Pregúntale a Caro. Le echo saliva. Para que brille. Exacto. Y perfumador. ¿Qué más? No me debe. Mira. ¿Qué dice eso? Mi amor, pero mira cómo ella vino a lavar carro. Mira, de verdad que sí, que tú eres el final. Mira, contigo, Caro la más supera Caro. Mira cómo ella viene con unos tenis. ¿Qué tú vas a lavar? Mira eso. Miren esto. Se van a espantar los clientes. Vamos a lavar el carro, Se van a espantar los Pudiste clientes. afeitarte esos brazos.
Míralo aquí donde la vamos a lavar. Empieza. Ya. Ay, empezó a llover. Dale, Sandra. La manguera, cuidado. La manguera. Espérate. Que lavamos su carro. Ay, Dios mío. No viene nadie. Bueno, tengo otro cliente. Dale, otro cliente. Mira, hay un anillo ahí, mira, donde lo. Ay, mío. Ay, de ojo, mi amor. 56 pesos. Está bien. Págame aquí. Págame aquí. Dale, ¿cómo es? Mira, Sandra, dale, Yulai, ¿cómo es? Yulai. Dale, vení. Tiene que bailar y la va a dar. Vení, pero... Sandra del diablo, cuidado, Mira, mi amor, mira. Esta mujer no está lavando. Sandra, ven que yo lave ese lado. Dale, mami, dale. Los retrovisores van a quedar red. Deme jabón. Dame jabón, ven. Va a quedar reluciente. Como un espejito va a quedar secado. ¡Más! Ven, Jenny, ven. Dale, Jenny, ven. Señores, pido revisión de mi contrato. Baby, Esa agua. te voy a decir tú eso. ¿Qué fue lo que te hizo ese papel? Maldito, eso es un tema de cual no te puedo imaginar. Pero
Miren aquí, miren aquí. Yo no tengo efectivo, don, ahora mismo. Ay, por Dios. Cuidado con la cámara. Mira este cuba, ya come a mí los pies. Ahorita me No llaman me los caes al carro. ¿Qué es lo que ustedes comen? Mira, ¿qué es lo que ustedes comen, güey? Eso. Tienen que dejar propina. Hace la boca, Sandra. La propina, ¿dónde es? La propina, una funda para la propina. Rico está. Comiendo de gratis. Gracias a Sandra de la casa. Cuidado, mojan los pies. Batalla esa. Tenemos una foto de San Mejilla. Por Dios. Sandra, pero tú en todos lados estás comiendo. Yo estoy. La que baja, Esto de los clientes que me lo tienen al Se lo liquidaste a los clientes. ¡Ay, ay, mis ojos! Se lo liquidaste a los clientes, Sandra. ¡El diablo! Mira, mira. Cuidado, niña. ¡Ey, muestra! ¡Ey! Mira, ¿Y qué fue, Melissa? Eso fue me dio Entre Melvin nos quitó la manguera y no podemos lavar los carros y ahora la gente está protestando porque los carros están llenos de jabón. ¿Se están quejando los clientes entonces? Claro, porque Melvin quitó la manguera y anda lavándose la peluca, míralo. En este Yo no sé para qué yo me maquillé, mira. Mírale la base a Yulai. Mira la base de Yulai. Porque tenían que decir que no nos maquilláramos ni nada, ni nos peináramos. Yo que fui hasta el salón hoy, loca. Mi cuarto lo quiero, mi dinero. Yulai, vea. Ay, miren el maquillaje como la dejaron, Dios mío, miren. Eso no es justo. La cara de... Yo que perdí maquillaje. ¿Por qué me le hicieron eso, pobrecito? Señores. Dora, Yo me lo voy a terminar de quitar porque... Que me dañaron mi maquillaje. Eso no estaba incluido en mi contrato. Pido revisión. Mira una toallita limpia. le ponga, Yulai. Mira una Todas toallita. las niñas que están esto, que están nuevos. Vendo esta peluca, mujeres, la que le interese. Oye, esa peluca toda que cae allá. Desgraciado. Se armó. Este país no me merece, mira, un maquillaje que pagué un dinero hoy. Ese maquillaje. ¡Acuérdate! ¡Te voy a dar la barriga! ¡Ven, que te voy a lavar! ¡Te voy a lavar! Mira el carro, es que tú tienes. No es lavando el carro que tú estás. Pero me. Yo estoy lavando lo que me interesa. Oh. Sandra, vengo a lavarte. No. Se marica. Espérate. Vaya, ¿por qué te mojaron a mí? El diablo. Yo no sé dónde vayamos a parar. Esto no se sabe ni de Yulai. ¿Dónde
Eso es San Rom. 3, 2, 1. Otra. Ay, pero que me caen los ojos. Espérense, quédense ahí. Viene más. Vamos, la foto ahora, la foto. Vamos, la foto. Bueno, estos son de aquí. Suelta eso. Otra foto Ya, ahora. Debbie, suelta eso. Vamos. La mujer de quién es esto. ¿Pero de quién es esto? Vendo esta peluca. A buen precio. No te apures, que allá adentro habrá. Cógele la mano porque es para la foto, mi amor. Vamos, ya Eleni, ven, entra. Vamos, ¿Quién me agarren las falta? toallas y las tomas. ¿Quién me falta? Quédate ahí mismo. Vamos. Ya. Me falta una. Melvin, espérate, Falta una una. sin. Falta Una una, donde ¿cuál es tú la no que falta? salgas. Una donde tú no salgas. Espérate, que este pase un filtro para no. Pero mira, Isaí. 3, 2, 1. Otra. Sandra. No. ¡Negativa! ¡No! Esto es lo que lavan, esto nunca. ¿Por qué tú no estás cerca? Aquí. Désela. Actúa, mi amor. El carguá lo pusiste tú. Eso es lo primero. Que vamos a una reunión. El carguá lo pusiste tú. No, señorita, yo no puedo. Ya, Lady, tienes que hablar así. Me vas a pegar. ¿Quién te va a pagar? Ustedes mismos, porque eso no está en mi contrato, lavar carro ni lavar nada. Mami me va a decir, buscate un trabajo de verdad, que eso no son trabajos, no son trabajos. Hay tres. Diablo. Tengo los dedos mojados. Vamos. El carguá. Espera. ¡Diablazo! Habla ahora. El carguás era de. Ya. El carguás era de Yulai. Y Yulai dijo que era la que iba a cobrar y Caro iba a lavar y yo iba a enjuagar. Y al final todito hicieron lo que quisieron y me dejaron a mí sola. Y hay un cliente ahora que me está pidiendo que le devuelva 500 pesos y no tengo los 500 pesos. Estoy llamando a la gerencia. Se va a hacer esta vaina. Primer día del carguá y ya estamos debiendo y con problemas médicos y de toda la cosa. Ya. Porque lamentable. ¿Qué pasó, Nena? Me echó una cerveza. ¿Cómo es ella? Galenia, ahora está. ¡Pero me entiendes los aguilares! No hay dos cámaras. ¿Saben ese ahí? Parquéalo ahí, bájate. Parquéalo ahí, bájate. Pon el burro bien, déjeme mojarlo, Móntate, Sandra, móntate. Cuidado si te quema. Con el Dame un moco. permiso ahí, dame mojarlo primero. Dale, enjuague. Denle ahí ya. Motivo mío, porque yo no tengo trabajo. Como no tengo trabajo. ¿Cuánto te van a pagar por eso? Yo ni sé, algunos 100 pesos. Y lavándolo con Sandra, que era ladrona también.
cuello. Míralo ahí. Este es tu mundo, mira qué bonito. Los delincuentes le encantan los Suzuki. Una goma ahí. ¿Sabes? Se lo metí entre boquinería. Yo lo vi, yo te... ¡Boquinero! ¡No! Atiende ahora. Uy. Kevin. Falta la cena. Gracias a ti, mi amor. Lávame el... Toma, lávalo el mofle. Lávalo. Dale, Mel. No, el mofle no. Está frío ya. Ay, mira cómo él lava el mofle. Mira cómo Melvin lava el mofle. Así él lava el mofle. ¿Ya me puedo montar yo? Bárbara Yulay. ¿Quién juega? ¡Ay! Móntala, móntala. ¡Hasta ahí, Melvin! ¡Hasta ahí! ¡Yula! ¡No, Melvin, no! ¡Melvin, no! ¡Melvin! ¡Dale! ¡Enjuaga! ¡Melvin, no! Señores, este motor lo van a dañar. Tiene que pagar unos cuartos feos por este motor, pues. ¡Prende, Yulay! ¡Bárbara! Dale, Yulay, vamos. Cuidado. Cuidado si choque esta agua. No, que tú eres muy intenso. No, espérate, Melvin, que la asusta. Espérate, Melvin, que la asusta. Dale, Yulay. Dale, ven. Ven. Dale, ahí. Dale, Yulay, otra vez. Se me apagó. Sácale el cambio, clocha. Ahí. Acelera. Ve soltando el cloche al pasito. Espérate. Pisa el cloche. Ahora ponle. Ya, dale. Ok, ahí. Ponle uno. No. El cloche, suéltalo al paso, mami. Suéltalo al paso. Llévame. Ay, que no puedo. Dale, que tú Hay puedes. un tapón ahí. Vamos, echa para atrás. Echa el agua ya. Cuidado, Hillary. ¡Dale, Yulay! ¡Dale, Yulay! ¡No puedes, encima! ¡Venga, el guachapoya encima! ¡Venga, el guachapoya Mira, el motor ella nunca lo prendió tanto. Yulay de por Dios. Ya se te... Otra vez, más agua. Ya le dije, yo no voy. ¡Sube el burro! Con la Yulay, el motor.
Aquí. Ya. Gracias. Siempre, mi amor. Gracias, Nina. Gracias, mi amor. ¿No van a sacar ese ahora, ya qué? ¿Lo conocí ayer? ¿De verdad? ¿Y qué llaman, Auri? ¡Saquen el carro del diablo! ¿Pero para qué que se lo que se seque cuando se vaya? ¡Con el aire que se le seque! ¡Quiero jabón! ¡Quiero jabón! ¿Quién es el dueño de ese carro? ¡Coño! ¡Sácame mi carro, desgraciado! Dale agua, que ese carro tiene cerveza. ¡Préstame! ¿Cuál es que tiene cerveza? ¿Cerveza? Hubo un camarógrafo de que tírenle cerveza a los carros. Llámame. Nada más hay dos. Y no fui yo. Que se seca solo, Manauri. ¡Se seca solo! ¡Sácame mi carro! ¡Sácame mi carro! ¡Sácame mi carro! ¡Sácame mi carro! ¡Se seca solo! ¡Se seca solo! ¡Claro que se seca solo, como cuando llueve! Robert, te la voy a tuya. Lenny, tú tienes power para lavarme. ¡Vete! Power para lavarme. Pero déjame lavarte. Primero para atrás. Robert, mira quién viene ahí atrás. Cuidado. Señores, miren aquí, una racing, Yulai. Cuidado. La Yulai. Señores, Llegamos aquí, parte de allá adelante. ¿Lo dejaste apagar? de aquí, ¿qué es lo que tú quieres también? También, ven. Llámale ese, Yulai. Sí. Te grabé. Güey, el dueño. Llévalo para allá. Isa. El dueño. Coño, está fuerte, Moreno. Es grande. Vamos con una vaina de... Mueble. Espérate, me emociono. Yo sabía que yo sentí un dolor raro, como que me están pisando. Mira, güey. Pene, no poco. Recto. Se llevó el diablo. Mierda, mira. Dale vuelta. Jálame la peluca. Robert Ruth. La Casa Blanca te le iba a explicar anoche. Se la pegué y la gente lo sabe. ¿Y tú me excusas? Mira, Meli, ¿tú no se lo lavas a Robert? Claro, yo le dije a Robert, jálame la peluca. Que saliera, ¿cómo está pendiente? No sé. Hasta aquí llegó el carguazo. El show menos predecible de la radio de Hispanoamérica. Sin Filtro Radio Show.